La Franco opinis che ho molte frasi a me opinis che Esperanto devas esti nur helpa lingvo. Ni devas resti ĉe niaj naciaj identecoj. Kaj en Francio tio ja estis tre forta en tiu tempo. Do Hodler adaptiĝis al tio. Poste, post la unua mondmilito, Lanti havis alian ideon. Li volis konekti Esperanton kun anarkiismo aŭ socialismo kaj la proleta revolucio. Connecto al alia ideo, esperantismo cae revoluzio o caso presca sam tempe cae havna saman celon, cae li estis et stil radicala, che le opinies che oni tutte ne penso pri nazioi, et stil radicala, che li opinis che imperialismo è tutta buona affero char gi detruas o havas chance detrui nazia poste venas priva cai li aldonis alien affero nome federismo li opinis che Tio ideo dell'anti, che la nazio è tutto malapero, tio ne estas realisma. Mm-hmm. Idevas al strebi che la nazio, la popolo, havu giustan manieron convivi. Okay. Mi estas tutto certa che Charlie estis amico de Gandhi, li lernis anche e la india situazio chi estas centri la lingvoi cal ili devis fari federazio por en tutte povi establi ian hindan stato char neniam antaue estis vera naziismo en hindio tutte ne conata a ferro gis la idea di nazismo venis el Europa do non mi vidas che mi mis mi credus che mi misis tia cici me uno po du no uno po yes tia la penna E lì estis in tutta nuova situazione, post la dua mondmilito. E lì estis antalcio tacticisto. Li vidis, jen esta situazione, chiu ne revenos. Nun ne havas la chance. Varbi unuiginta in azioi. Por... yes, por Esperanto. Mi presca diris unuiginta stato, eccetera. Tiu nomo estas occupita, jam. Do, oni devis electi unuiginta nazioi. Cai li provis formi la tutan esperantan movadon tia maniere, che gi apogu tiun ideon. Cai li bone successis, gis certa punto. La culmino degli attivezzo, la plea successo, io casis in Montevideo 1954. Se post tiam, nu, tiam li gainis, chio estis gainebla.
cai tiam li pro iu causo li ne changis strategion o tacticon. Se li farus tion, verŝajne Esperanto havus alian situacion ol gi nun havas. Sed kian situacion ni kompreneble ne scias. Do poste reakcio, kaj tiu reakcio oni povas diri ke gi komenciĝis en 1968, ĉar tiam la junularo kaj la studentoj preskaŭ ĉie en la mondo ribelis kontraŭ aŭtoritatoj, kaj oni komencis rigardi al la du blokoj, la NATO pakto kaj la Varsovia pakto. Oni komencis pensi ke ili estas same malbonaj. Kaj tio, mi kredas ke tio havis ian rilaton al tio ke proksimume samtempe okazis ribelo ene en la Varsovia pakto, kaj samtempe estis atako kontraŭ Egiptio de Britio kaj Francio. Do la tuta opinio, almeno inter la junularo, ŝanĝiĝis en tiu epoko. Kaj tio efikis ankaŭ en la Esperanta movado. Ĝi komenciĝis en 1969. Ekster Stokholmo la Esperanta junularo havis sian kongreson, kaj tiam evidentiĝis ke ankaŭ ili ricevis impulsojn de tiu junulara ribelo. Kaj post kelkaj jaroj La Pena resignis pri sia forta pozicio ene della Esperanta movado, kaj poste anche nun tio efikis alla neutralezzo. La Pena ordigis la aferon tia maniere, che li diris: ni esperantisti devas esti neutrali, almeno UEA devas esti neutrala. Che neutralizzo signifas adheri alla politica de Unuiginta Nazioni. Simple. Do li havis tre bonan che efficcian che claran difino de neutralizzo. Che tiam li povis anche gaini tiun avantaggion che in UEA povis esti membroi anche o tiui esperanta societoi en dittaturoi. Ciar tiui stato estis membroi di Unuiginta Nazioni, to, tia ne in UEA. Iom post iom, post La Pena, la neutralezzo farigis pli La Pena diris elasta, se non ci farigis elasteca. Cai iom post iom anche alia fenomeno occasis, nome che in tutto mondo oni comenzas interessigi ne nur pri tiui popono, chiui estas representitai en Unuiginta Nazioni, sed ancau de minoritatai popoli, che ties lingui, che tio montras che ni estas in nova epoco, che pri... se mi volas dire che se oni volas analisi la cultura historia,
de Esperantio. Oni povas tre conforti eliri e la du pensoi de Zamenhof, poste rigardi kia maniere la esperantistoi tractis tivim ideoin, cae cion ili rencontis en la socio extra esperantio. Mi credas che mi volas aldoni nur uno afferro. Nome. Lanti li volis connecti socialismo o anarchismo sen nazismo con esperanto. Se parallela lì, oni povas anche dire che quelche alie movadoi provis tio. Bahai, Omoto in Giappanio, che è in Brasile, la Spiritisto in Brasile, Martinos Movado in Nordio, comienza in Nordio, yes, e poi la sesti anche a Liai. Yes, comprendibile, la du cristiana organizzo, che lì, che chi nomina la cattolica? IQE, la cattolica movada. Ciuti movade in iu maniero provas interligi Esperanto con alia ideologia. Ien mi finas, se mi volonta respondes commentari noi, no. Bonvolo! Yes, Lucio, bonvolo. C'è de mortis. Chio? C'è mi ancora un de mortis, li parola snurpi la morti. Io e la odiavo il punto per la unuai qua, per la mortintoi. I miei ideoi, commentario mallonga. Ah, yes. E odiavo il punto. Aha. Mi abita in Benson, eviti Dio. Tutto evita. Dio mi evidente ne povas. Do Hodler lì mi credas che lì faris tre bone, lì provis concretigi la idea de Zamenhof che adapti sin alla tiama cultura. Charlie estis in occidente Europa, in Svizzlando, li evitis religion, li provis estitute practica. Mi ne credas che li estis contraustaris la nazia in ideoin, sed lasis ilin. Termine sias multipli. Do, Lanti, nu li estas infano de sia epoco, giusto casis la revoluzio en Ruslando, cae la laboristo en la tuta mondo estis entusiasmai en tiu tempo, cae cia ne utiligitio.
Krom tio, li certe in sia animo vere estis anarchisto. Cai li almeno successi planti sia in idee. Se tio idee ne sa sama attuale in un tempo, ciar, esta sia comuna dino che revoluzio e mangia sia in infano in cai la proletta revoluzio ne sta sia popolare che gli iam esti se e vetame ne sta necessa in quelca lando e la mondo priva no li dum la milito lì in segreto cune con quelche alia in persona in Nederlando fondis universal ligon cioè yes kai li anche havis simpation alla tino matai mond federalista che il mondo civitano. Che mi memoria che in tiu tempo estis iu conata usonano, chiu tre ostente li forlassis sian civitanezzon, che li favis et pasportoin por tiu chiu volis esti mond civitano. Che comprenebbe tiu esti simpatia ideo por multae. Se non oni ne multe audas pri mond federalistoi. Cai la pena non li estis tutte tre lerta cai li provis ia maniere sintesi la ideoen de antaue. Exemple da Zamenhof li havis tiun grandegan, grandiosan ideon pri popolo kiu havus kiel sian gvidlinion la etiko kaj religio. Post kiam li trafis kontrastaron, precipe in Francio, li retirigis iomete che diris che bone se ciui esperantistoi povas accordi pri interna ideo simple che niene estu cruela contra uno all'alia che tiu interna ideo daure funzias interpresca ciui esperantistoi che hai la pena chi mi dici se sti buona tatticisto che lì comprendi che veni al un'identità nazionale che dire ni havas bonegan interna ni reon che ni ciui e tu amico ti ne taus to lì redatti sti un reon che nomi skin humanismo internazismo. Okay. Vidu chi il buon tatticista li esti, li fare stio contraste al proletta internazista. Do li samtempe retenis tiu malnovan ideon, modernigis tien, okay. Delicate montris che mi ne volas accepti la socialisman proletta internazismo. Ci mi rendas due demando, ciò che estes tutto la tenna. Yes, comprenebile. Mi estis, perdente, mi estis, volete tanticisto set la militoi, faras la strategion, faras la marshaloi, cae la tanticon faras la generaloi. Do, en tiu ci caso, sulla pena di generale al marciano, d'accordo.
vipo es mi aulas malbuona. Yes, yes. Di fare la differenza tra la stratego e la tatticisto. Ciù la penna è anche un stratego, char la strategia faras la marshaloi e la tattica faras la generaloi. Ciù li è anche un marshalo a un ur generalo. Mi devo confesso che per me la differenza tra strategia e tattica estas diffusa, do vi simple ne povas rispondi a tiu demando. Eble mi povus helpi vin. Kiam mi parolas pri tactico, la tactico estas maniero ataki. Yes, kaj la zuluoj havis ĉiam la saman tacticon, ili atakis fronte kaj subite dividiĝis por ĉirkaŭi ale. Che tia maniera di ciam detruis la malamicon. E di via tactico è stesso anche l'elemento che viene raitas e zigi se viene iam mortigis malamicon. Do anche la sexo havis siam elemento nentio. La strategia della zuluoi è stesso alia. Strategia significa chion iricedis per tiuici militoi. Iricedis resti sen dependai. No, è la differenza tra strategia e tattico. Mi devo dire che la penna electis chi è il tattico, giuste la agado c'è un uiginta in azioi. Se portio tattico, lia strategia esti suffice malforta. Anche Edmond Privat habis strategion, habis tacticon, agi tra ligo de nazioi, gis certa punto. La differenza inter la strategio de la penna e la strategio de Edmond Privat essi da Iena. La penna presentis esperanton che è solvon della lingua problema. Se vi usas esperanton, vi sparas la salairoin dell'interpretisto. Vi maldungas la interpretisto, cae per la mono che vi pagas al interpretisto, vi povas, exemple, curatsi la ocul mansanoin en la tuta Africa. Ed mo priva anche proponis esperanton al Ligo de Nazio, sed por tutte alia celo. Mi devo svenire dietro la microfono. Yes. Il mio privale diris vi accetto esperanton por liberici della interpretista. Se te le rimemme si sprofessia interpretista, c'è di l'orenazio do. Vi accetto esperanton por maldunghi min, ne estis la strategia celo de il mio privale. Il mio privale clarigis, digo de nazio i celas chion, conservi la pazzon en la mondo. Esperanto estas rimedo porque vi pli facile conservo la pazzon. Do li volis proponi esperanto ne por solvi la monda lingua problema, sed por garanti la pazzon tra educado chiu besonas esperanto. Ien la strategia differenza inter la du, quancam tactiche ili ambau credis en unui ginta in azioi, almeno et mon privagis certa punto. La penna credis en unui ginta in azioi multe pli longhe, o et mon privat credis en ligo de nazioi. Se non in derasili che ligo de nazio mortis, dum ancora vivis et mon privat. Cai unicinte nazioni ancora o vivas post la morte della morte. Mi volas nur aldoni che Jan Zamenhof en sia unua caero provis motivigi homo in lerni esperanton en du manieri. La tiu maniero kiu estis la plei proxima alia coro evidente estis che li volis
crei tiun neutralan spiritan territorio. Se por motivigi anche tiun personae, chiui ne spontane povus motivigi de tiu idealisma afero, li anche diris che vidu ciel bone istus se ni havus comunan lingon cae ciu vercoi ciu havas universalan intereson ni povas publicigi cae tia manier spari monon cae efficigi la socion. Do iam de comenzo estis ancau tia pragmata cae aldona cae mi credas che Zamenhof credes che se oni pro tutte pragmata e practica causoi lernas Esperanton, instruas Esperanton, multa el tio farigas nova identica marchio, che iom post iom gi influas tio in chiu usas Esperanto. Che tio esta, povas esti che ec la vena havis tion kiel secretan strategion. Te, tio non ne povas sti. Mi sento se voi ne stavo stanno in dialogo. Arrufo, vi havi sal, iam du demando, il divido ciò lì ai havas demando, mi ne farò dialogo. La parola è sta sala, c'è santo in munis, se è sta demando, o rimarcoi. No, no, mina, mi ne parla, se per tanto, per, mi, mi, voi iri, iras, mi iras, esforce. Mi pensas che privat estas la ideo de Blas Infante. Anca, yes, la plei proxima. Certe? Plei proxima, yes. Yes, certe. Blas Infante estas la cefa federalisto hispana. Se ne io lì apetas la parola, uno è sapella, se ne io lì apetas la parola, li povas doni la sfoglie al Trifo. Yes, Trifo, ci vuoi volas ancora intervenire? Yes, però chiave è la quinta chiariccio della presidentezzo, della ex presidentezzo del, io la pena che il presidente della estas interesse analisi il ruolo del QA. Do, tio estas non considero che esso si interesse. Fate, ne estas la quinde chiarigio della presidentigio. Li faricis presidento en 1906 de coca. En quinde quara li faricis generala secretario. Bene. Io opinias che un po' sdanchi per la contesa. Vina casa lì.